Сираттағы елы истәлекле тәбрикләү хаты 2 апрель матур байрамдарын алтын туйларын билдәләүсе пардарға Зиннур Әхмәди улы һәм Мөнирә Хөрмәт кызы Сараевтарға багышлана. Хөрмәтле Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре, һеҙҙең ярҙам менән ғаилә дуҫтарыбыҙҙы, Благовар районы Башсык ауылында йәшәүсе Сараевтарҙы ғүмер байрамдары иңгә иң терәп йәшәүҙәренә 50 йыл тулу менән ҡотлап китергә теләйбеҙ дип яҙа Батраевтар ғаиләһе. Зиннур Әхмәди улы Йылайыр районы Ҡайыш Үҙән ауылында 1949 йылдың 1 августында донъяға килгән. 1964 йылда 8 йыллык Яманһаҙ мәктәбен тамамлай. Үҙ юнын үҙе күрергә өйрәнгән тырыш егет 1964 йылда совхозға эшкә урынлаша. Һуңғараҡ армия сафтарына алына. Ватан алдында бурысын өҙәп ҡайтҡас, Юлдабай совхозында комбайнер булып эш башлай. Мөнирә Хөрмәт ҡыҙы ошо уҡ райондың Ишбулды ауылында 1952 йылдың 15 июлендә донъяға ауаз һала. 10 балалы ишле ғаиләлә 4-нсеһе була ул. Ҡашҡар 8 йыллык мәктәбен тамамлағандан һуң Баймаҡ ҡалаһының һөнәрселек училищеһына уҡырға инә. Ҡулына диплом алғас, йәш белгес Юлдыбай комбинатына тегенсе булып эшкә урынлаша. Тиҙҙән 2 йәш йөрәк осрашып, танышып, дуҫлашып китә. Бер аҙҙан сәстәрен сәскә бәйләп мәңге бергә булырға тип һүҙ ҡуйышалар. 1971 йылдың 2 апрелендә никах уҡыталар. 3 балаға Гөлнара, Венера, Динарға ғүмер бүләк итә улар. Тормош ҡушыуы буйынса уларға төрлө ерҙә йәшәргә, эшләргә лә тура килә. Зиннур Әхмәди улы училищела байтаҡ йылдар Себер тарафтарында ла тир түгә. Һуңынан хаҡлы ялға сыҡҡансы механизатор булып эшләй. Намыҫлы, иғтибарлы булғаны өсөн үҙенең хеҙмәттәштәре лә, ауылдаштары ла гел хөрмәт итеп яратып торҙо. Мөнирә Хөрмәт ҡыҙы теге эшенән айырылманы. Ғүмер буйы күпләп мал, ҡош-ҡорт аҫранылар. Бар балаларына ла яҡшы тәрбиә, белем биреп, оло тормош юлына сығарҙылар. Хәҙер инде һәр береһенең үҙ ғаиләһе бар. 1998 йылда өр-яңынан ҙур, күркәм йорт һалып сығалар. Унаҡсыл, оло йөрәкле, киң күңелле дуҫтарыбыҙҙың өйөнән кеше бер ваҡытта ла өҙөлмәй. Ҡасан килһәң дә ҡолас йәйеп ҡаршы алып торалар, өҫтәл тулы һый-хөрмәт. Ҡәҙерле дуҫтарыбыҙ, замандаштарыбыҙ Зиннур Әхмәди улы һәм Мөнирә Хөрмәт ҡыҙы Сараевтар. Алтын туйығыҙ ҡотло булһын. Икегеҙгә лә ныҡлы сәләмәтлек, бәхетле нигеҙҙә пар ҡанатлы, ҡайғы хәсрәтһеҙ оҙон ғүмер кисереүегеҙҙе теләйбеҙ. Киләсәктә лә балаларығыҙҙың, йән-ейәнсәрҙәрегеҙҙең уңыштарына һөйөнөп, ҡәҙер хөрмәтенә төрөнөп, туғандарығыҙ, дуҫтарығыҙ менән аралашып йәшәргә насип итһен. Хоҙай биргән ғүмерҙе йәшәйһе килеп йәшәгеҙ. Беҙ һеҙҙе бик ныҡ яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Һеҙҙең икегеҙгә лә алтын йөрәк, алтын аҡыл, һеҙҙең менән хаҡлы рәүештә ғорурланабыҙ. 50 йыл ҡулға ҡул тотоноп, пар был-былдай тормош көтәһегеҙ. Ауыр саҡта аумаҫ терәк булып, ғүмер йомғаҡтарын үтәһегеҙ. Беҙ һеҙгә ҡарап һоҡланабыҙ, ихтирамлы һеҙгә ҡарата. Лайыҡ барҙың һеҙ иң гүзәле, һеҙҙе күңел шуға ярата тип, йылы эстәлекле хаттарын тамамлай барлыҡ яҡындарығыҙ исеменән Благовар районы Тройск ауылында йәшәүсе ғаилә дуҫтарығыҙ Батраевтар. Улар һеҙҙең өсөн матур йыр ҙа һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Йондоҙҙарға